Umuvyeyi ni nk'uwundi, ntugatererane umwana. Mu ikibanza ni nk'abandi, ntugatererane umwana. Umwana mu muryango yiyumviye ko ari mu muryango. Umwana mu muryango yisanzure mu bandi. Kuri uyu wa kabiri, igenekerezo rya 90, ishirahamwe Dutabarane ryaratunganije urukurikirane rw'ibikorwa vy'umugambi Umwana mu Muryango. Ivyo bikorwa bikaba vyatangujwe n'urugendo rwo gushigikira umwana mu muryango kugera ku kibuga co ku Mukoni, aho imigwi yo kuziganya no kuguranana hamwe n'inani z'iyo migwi nyene vyahiganywe mu bikino, indirimbo ndetse n'ivyese. Bose bakaba bararonkejwe utuganuke nk'uko bagiye bararushanwa ikibanza. Ibihangano kajyanye n'aho ya esa ya. Umuvyeyi ni nk'uwundi, ntugatererane umwana. Mu ikibanza ni nk'abandi, ntugatererane umwana. Umwana mu muryango yiyumviye ko ari mu muryango. Kubashyigikira ingo n'imiryango, kuko ni nacyo gituma ubona nabo baje, aho nabo nyine bari mu barwanya amabi afatiye ku gitsina, bavuga bati umwana ntashyigikirwe. Aho kera abana basanga bataja ku mashuri, mugabo Dutabarane yaje kugira ngo ishyire mu ngiro. Urumva baraziganya, hanyuma bakaguranana. Mu ijambo ryashikirijwe n'umugenduzi w'intara mu mugambi Umwana mu Muryango, yagarutse hanini mu bikorwa bimaze kurangurwa. Banyakubahwa murongoye amazone ya murongoye amazone umugambi uriko urakorerwamwo, namwe banyakubahwa abakuru b'imitumba muri mu mitumba umugambi uriko urakorerwamwo, namwe banyakubahwa mujejwe agateka k'umwana mu ntara ya Muyinga no mu makomine umugambi uriko urakorerwamwo, banyakubahwa banyamigwi mukoraniye ngaha uyu munsi, namwe mwese banyakubahwa, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, kugira amahoro. Uyu munsi uri hejuru dukoraniye hano kugira ngo tubanze dushimire leta y'u Burundi, yoyo yateguye uyu mugambi mwiza cyane uriko urafasha bimwe bishimishije mu guteza imbere abenegihugu no mu gushigikira agateka k'umwana mu muryango aha mu ntara ya Muyinga. Uyu munsi uri hejuru rero dukoranye ngaha twese mu ntumbero y'urukurikirane rw'ibikorwa biriko birakorerwa muri uyu mugambi w'Umwana mu Muryango, hamwe no mu gukinga itandukana ry'abana hamwe n'imiryango yabo. Ishyirahamwe Dutabarane ririko rirakora uyu mugambi na IRC ku mfashanyo y'Ubumwe bwa Burayi. Haranguwe ibikorwa bitandukanye mu ntumbero yo kugwiza ubutunzi, gukomeza ikibano no gufata mu nda abenegihugu, nk'uko intumbero ya kane ibivuga. Dutabara nk'uko intumbero ya kane ibivuga, Dutabarane akaba ariyo iriko irashira mu ngiro. Mu gifaransa ivuga renforcement socio-économique de famille à risque de séparation. Nyakubahwa mwaserukiye ibisata bitandukanye ngaha uyu munsi, dushyitse kuri uyu munsi dufise icivugo kivuga tuti: "Tuziganye, tuguranane, dushyigikire umwana mu muryango." Muri iyo ntumbero nyene harakozwe ibikorwa bitari bike mu kugwiza amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana. Aha mbere Dutabarane ikaba ishira mu ngiro icivugo canye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu, Nyakubahwa Evariste Ndayishimiye, kivuga ko woronka ico ufungura n'umufuko wose ukaronka amafaranga. Ivyo rero ubu bikaba bigaragara mu banywanyi b'imigwi yo kuziganya no kuguranana, aho bikenura mu bitandukanye, mbere bakaba babishingira intahe, nk'uko mwagiye murabyumva mu ndirimbo n'ibikino bihejeje guca ngaha imbere yanyu. Muri iyo ntumbero rero, Dutabarane imaze gushika aha i Muyinga, muri iyi mitumba n'amakomine turiko turakoreramwo, haramaze gushingwa amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana agizwe n'abanywanyi bangana n'8025. Yarashinze irigisha ibyo kuziganya no kuguranana n'izindi nyigisho ngirakamaro mu buzima bw'umwenegihugu muri komine ya Muyinga na Gasogwe na Giteranyi. Harubatswe inzu zitandukanye zishika ku 18. Izo nzu zose zikaba zubatswe n'abenegihugu ata amafaranga arimwo, hanyuma Dutabarane ikabafasha kubaronderera ibisakazo. Ivyo bikaba vyatanzwe n'amashirahamwe atandukanye, harimwo CDFC, ikigo kijejwe ingo n'imiryango mu ntara ya Muyinga, harimo IRC, harimo na DRC. Harakozwe, harasukuwe, harasubirwamo amabarabara atandukanye, haba hakwiriye, haba Munagano, haba Ijani, haba Imatyazo, haba Ishoza. Ibyo abakuru b'imitumba bari muri iyo mitumba barabishingira intahe, kuko muri ibyo bikorwa twaba turi kumwe. Dutabarane irategekanya kuzoshiraho kandi inani z'imigwi yo kuguranana no kuziganya zishika 25 mu ntara ya Muyinga, kandi zose zikazoronswa kuri iyo ngurane itunguka, ayo twita fonds de rotation. Dutabarane irashima uko ikorana neza n'abajejwe intwaro, uhereye kuri ba nyakubahwa Buramatari n'abandi bose bamufasha, ugashitsa ku barongoye amazone n'imitumba, kuko barakurikirana hafi umugambi ingene uriko urakorwa, ndetse n'ikibazo kibaye turabitura, nibo baja imbere kugira ngo bagitorere umuti. Dutabarane irashimira abenegihugu bobo hageze igihe cyo kubigisha ibi byo kuzigama no kuguranana, tubabwira rimwe bakumva kabiri. Ikimenyamenya ni uko mwabonye twababwiye igitigiri c'amashirahamwe menshi menshi amaze gushirwaho. Dutabarane irashimira kandi mwese mwaje kudufasha muri ibi bikorwa by'uno munsi. Twavuga byinshi tworara ngaha, ibikorwa byakozwe ni byinshi cyane rwose, ariko turangije dushimira Imana iyo yadushoboje tukaba turi ngaha, mwese mukaba muri ngaha, kandi mukabona ko n'ikirere cadupfuye agasoni gake gake, imvura itaragwa, tugeze isaha imvura itaragwa, nabyo nibyo gushimira Imana. Umwana mu muryango, umwana mu muryango, umwana mu muryango. Leta y'u Burundi, Ubumwe bwa Burayi, murakoze cyane. Umuhanuzi wa Buramatari ajejwe imibano n'iterambere yarakengurutse ibikorwa Dutabarane iriko irakora mu iterambere ry'abenegihugu b'intara ya Muyinga, akaba yasavye mbere yivuye inyuma ko Dutabarane yokwiza uwo mugambi mu ntara yose ya Muyinga. Ni iteka rero twatewe n'iri shyirahamwe Dutabarane, kubera ko ibikorwa basanzwe barangura muri iyi ntara yacu ndetse no mu zindi ntara, uno munsi ari akaryo keza kugira ngo imigwi itandukanye iri muri ayo makomine na minondagura ishobore kwerekana, gushimagiza ibyiza iri shyirahamwe ribakorera. Bantu nikora ni benshi nk'uko nabivuze, bari mu makomine yose agize intara yacu ya Muyinga. Tubasabe rero kandi nk'uko nabivuze kare, uwo mugambi musasagaze muri ayo makomine yose kugira ngo bose bashobore gushikirwa. Naba rero norangiza nkengurukira mwebwe mwese mwitavye bino birori, ubwo bitararangira ko mu mwanya muhava muronka ubushimwe ku bahejeje guhiganwa. Ndabona ko benshi bagumye ngaha, kandi novuga ko ari nka bose. Ndabakengurukira rero namwe mwese mwitavye bino birori kuba mwihanganye gushika birangire. Nitugire amahoro n'iterambere ry'umwana mu muryango. Umuvyeyi ni nk'uwundi, ntugatererane umwana. Mu ikibanza ni nk'abandi, ntugatererane umwana. Umwana mu muryango yiyumviye ko ari mu muryango. Umwana mu muryango isanzure mu bandi. Babaje umwana burya akamenywa na nyina, barayamaze ngo ntawe usaba.